Kaamerad kummuri.
laulgem poisid praegu palju jookse teie palju jookse teie ma ei tea, aga ütlen, et täna oli väga väga keeruline oli või? Miks väike ring? Rada jooksis nii umbe ära oligi nii? Ja finish oli nii, et rahvas on võtlas et saaks joonest üle et tekis nii kohti et see kord oli no eks saaks aega, ma olen ikka jooksin esimene põhjus jah aga ostame, ostame täna sai palju seda, millest on kui nii? Sadama linn, see on üks harilik linn ainult tuhultest ta parkunud tõisem Sadama linn, jah sellel vahest on tehtud, tehtud ja vahest ka tõsisem Privet, Rusja, kõlab pardalt kuid ainult üks ta kuule, meie tõelte ka siin, et siis ka me selle selles Oh, my goodness, you know, it's not for that.